In a land not far away, there's a forest. People say where bears can fly, and dreams come true. Now those times are hard. Man is closing in to go pick their land. They must make a stand. Adventure. If you lend a hand and blue skies, it can help them win. So fly high. Sing a song of freedom when you join their band. If you dare to dream a dream that could come true, of water pure and fresh and clean. You're on your way. It's time to meet the little flying bear. Þetta er ábyrða hlutur. Þetta er bara einn hulla. Henni nú samt ofaukið. Fleyju meiturinn á okkur öðrum stað. Bíll. Yndislegur stór bíll. Með flautu sem flautar og hjólu sem snúast og hvað einn það? Það ekki átt. Ég skilja þessi heitutur eftir hér. Farðu varlega, ég heyri til manna. Vá, nú ekki að stað. Hvað sagðu, býttu nú mér. Á! Magna, ég er bíl, ég er kaldast í mingur vegar eins og óður með allt í botni. Þetta var aldeilis æsandi. Komum heim. Það er stórkostlegt að sjá hundruðið farfugla. Spáðir heiðskýru veðri í kvöld, en að morgun má búast við skúrum. Hér er áriðandi tilkynning. Vöruflutningabifreið sem fremd var með ámu sem inniheldur hið lífshættulega efni PCB var rænt í dag. Áhrif þessa eiturefnis yrðu voðalega á náttúruna væri þeim held á víðamangi. Það myndi drepa allt líf. Við hvetjum þá er stálu farminum til að hafa sem fyrst samband við lögreglu og skýra frá hvar farminun er niðurkominn. Nú skiptum við yfir í utanríkismál. Hvað er PCB? Það veit ég ekki, en við getum öruglega nýtt okkur þetta til kúunnar, skilurðu. Fín. En hvað þýðir kúun? Það þýðir að við getum neitt flugbyrnina til að gera allt það sem við heimtum, eða? Hvernig kom honum gang? Býttu við. Ekkur er alltaf svona skrikkjó. Ekki spyrja mig, ég hef aldrei ekki bíl áður. Vá! Það veikar áhyggjur. Ég lærði að aka að ég horfa á torfaru keppni í sjónvarpinu og þetta er engin vandi. Ekki svona hratt, ég er hrættur. Ekki svona hratt, ég er hrættur. Þetta er ekkert býttu það því að næja honum á tvö hjól. Hægðu þá. En sýniði bort. Þetta er toppurinn. Allir segja að við Lótu séum svo fjaskalega líkar að við þekkistum ekki sundu. Hvað finnst þér, Jónsi? Ég sé hvor er hvor, jafnskjótt og ég sé ykkur, Jasmín. Það ger ekki aðrir. Ég þekki ykkur strax. Ah.
Svona. Jónsi, nú hef ég gróðusett fræ fyrir nýju tré. Þar ætlað þú að gróðusetta þitt tré, Jasmín? Við hliðina þínu, Jónsi. Drífðu þig. Gott og vel. Búinn. Ó, nú farðu þið frá. Gangi þér vel. Vaxtu upp stórt og stört. Hvað hefur við að gera næst, Jasmín? Nú, við getum flogið heim. Hvað langar þig að gera, Lótus? Ég er til í það. Hvað er svona hlægilegt? Ekkert. Við erum bara kátar af því að við erum tvíburar og þeir eru þeirra náttúru gæddir að hugsa alltaf eins og því önnur okkar glöðið að leið smitast það yfir á hína. Það hlýtur að vera gaman að vera tvíburi. Væri við Jonni bróði svona svakalega líkir, getum við líka platað alla. Það ættu þið að prófa. Býðið við, eru þið að stríða mig núna? Við? Alls ekki. Við vitum að það er ekki létt að plata þig. Eins gott. Lítu niður Tína, þetta eru bánsarnir. Halló. Þarna ertu. Sæl verið þið, komið og settist hérna hjá okkur. Nei, við verum að fara heim í einu hvínandi hvelli, núna, strax. Hvers vegna? Skálkur ætlar að færa okkur björnunum mikilvæg boðskap. Skálkur? Já, hann hefur undir höndum vörubíl frá mönnunum sem er hlaðinn hættulegu plöntuetri. Komið þið fljótt. Ó! Drífið ykkur, verum fljótt. Jæja, nú erum við að sama komin hér. Segðu okkur hvað þið liggur á hjarta. Til að byrja með, vil ég segja ykkur hvernig ég vil hafa matsið dagsins. Morgunmatur, súrmjólk, hestilhnetur, kiwi og ananas og vöflur með bláum vínberjum og rjóma. Hva, er hann orðinn galinn? Hádegismatur, eggjakaka með villisveppum, ristað brauð og sulta. Eplakaka með rjóma í sig eftir rétt. Kvöldverður. Eitthvað létt, lauksúpa með hvítlauksbræði, djúpsteikt eggaldin, franskir ostar og ávaxtasalat. Þessi málsverðir skulu borðnir fram klukkan 7 að morgni, hádegi og 6 að kveldi. Er það skilið? Hvernig dettur í huga við önsum þessari heimtupreku, miklu höfðingi? Út af þessu? Er það töfragripur? Þetta gerist ef þið hlýðið mér ekki. Einmitt, þetta er eiturefni, heitir BCB og það er nógu sterkt til að eitra allan gróður hér í skóginum. Svei, regni skólar þið burtu. Nei, það eitrar allar uppsprettur og drepur berjarunna og ávaxtatré og því fáið þið hvergi fæði og neyðist til að yfirgefa skógin ykkar. Við verðum að gera eitthvað. Hvað? Meðan skálkur hefur þetta voðalega eitur getum við ekki ráðið við hann. Hlustaðu nú á mig, skálkur. Þú verður að skila tunnun á þann stað sem þú fannst hana. Ég var vel hvar það var, því að skálkur sneri bílnum það. Varla, finnst ykkur til ómikils mannstóði gefi mér dálítinn mat og vinsamlega þjónusta launum fyrir að þyrma heimkynum ykkar, ha? Þú átt líka allt þitt undir að skóurinn spillist ekki, skálkur. Jónsi, nei!
Stöðvið þetta árannstól! Stansaðu, Jónsi! Ég kann ekki dá bílinn. Fráaði þetta ekki hérna og þennan og þennan. Hentu þér út! Ég verð að stöðva hann, Tína. Hann fer ekki látt. Ég hef aldrei á ævinni orðið svona hræddur. Þið sjáðu ekki við mér. Ó nei. Málin standa þannig að við eigum ekki annars kostan að ganga á kröfum hans. Finni skálk og segja honum að við gerum eins og hann vill. Gerum allt sem þú vilt. Stansaðu. Ef tunnan dettur á bílnum verður stórslys. Já. Ég vil feið geta stoppað en bensíngjöfnin er föst. Ég ræð ekki við þig. Ég bara keir og keiri. Ekki heldur, ég ræð ekki til þeim, ég að fara. Æ, nei, útastöðu mín. Fyrirgefðu, þetta var ekki viljandi. Þetta er við spíllinn sem mennir eru að leitað. Stans þú honum? Já, nei, ef skálkurinn vildi það, ég kann ekki einu svona að keyra. Ég er ekki með próf. Er heitur tunnan í honum, kannski? Veist þú hana? Ha?
Já, mennirnir hafa ekki talað annað í allan dag. Örlítið slett af innihelda hennu geti lagt skóin í auðun. Engar á ykkur. Það ekkert óttast, hann getur ekki stöðað bílinn, hann svo vitlaus. Ha? Reynd að stansa, skálkur! Við verðum að stöðva hann! Gættu hvað þú fer! Það líðir ekkert! Hann er bara að hraða hann! Mamma! Mamma! Gættu að þér! Farið frá! Þó að minnst og komst í borgin. Hjálpiði mér, reynum að koma böndum á tunnuna og hífa hann upp. Losar ekki hann. Skálkur, ógifir þeftir. Greinið þetta framundan. Æ, nei, hvar Tína? Ó, nei. Þarna fer hún. Stansaðu, Tína. Stansaðu, Tína, stoppaðu. Ó, nei. Tína, hvað varst að gera í bílnum? Ég var bara að reyna að stöðva hann. Og mér tókst það. Þið hafið hreinsað ána alveg prýðilega. Nú þurfum við bara að skila eittur á minn á sinn stað. Hvað sagður á skálkar hefði fundið hana, Adríana? Á höfunum. Ég veit hvar þeir eru. Við látum skálk snautast til að skila aftur þessu dóti sem getur gert svona mikinn skaði í skóginum. Þetta var hreint voðalegt. Ég get fyllt ykkur til hans. Ég held að þessi örugar að þið bíði hérna þegar ég hef lítið á hann og talað við hann. Ég kem með þér. Ég líka. Já, við líka. Við komum með þér. Við líka. Við komum. Ég var svo hrætt þegar þú stakst upp í bílinn. Ís, þetta var nú ekki mikið. Ég var nú ekki að hugsa mig í skinn þegar vinir mínir eru í hættu. Ekki að tala það. Hetjan mín. Hættu nú, Jasmín. Kjáninn þinn, ég er Lótus. Já, auðvitað, ég vissi það vel. Ég held að þú þekktir okkur í sundur. Ég er bara hálfringlaður eftir ökuferðina, skiliði, hálfringlaður. Aha, ég er fljúandi minkur. Skálkur verður grænna öfund.
eða dásendar útsýni þú lótt sé. Hugsið ykkur hvernig það í dagsbirtu þegar maður sé svona vítt og breytt. Hafði ekki svona hátt, Sami, hafði ekki svona hátt. Mennitin getur heyrt í þér. Æ, afsakiði. Flutningabílinn sem týndist í fyrradag er enn ófundin, en eitthvað tíman í nótt var tunnunni með PCB eiturefninu skilað á staðinn þannig sem hún hvarf. Svo virðist vera að þjófarnir hafi verið meðvitaðir hve hættulegu farmur bílsins var. Bílstjórinn missi sennilega starf sitt og yfirmaður hans fær þungasekt fyrir að reyna að losna við eiturefnaúrgang utan þess svæði sem til var ætlast. Nú í aðrar fréttir. Fljúandi furðuhlutur sásti við Snæfellsnes í nótt. Hvar getur skálkur verið? Ég verð að fara að leita að honum. Vallir hann í skóginum? Því að hann er hættur að vera einn meðal dýrana. Ali, byrðinir halda víst að ég sé komið látt í burtu. Ha ha, gott. Því nú eru bara enn skemmtilegra minna það á hverju þið lofiðu mér. Ha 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 ha. Sami, ertu hérna? Sami? Þeir dýr! Æ, nei, Forarbað, leirinn tekur að mér versta óþefinn. Nú líkta ég eins og forarpittur, en allt er þó skárra en fýlan frá þefdýrinu. Æ, ég vildi ég líkta ekki eins og þefdýr. Þetta ertu stjóri, hvað ertu að bralla núna? Ég fann upp nýja leik. Nei, þú segir ekki, má ég vera með? Wow! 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 Heyrðu, ég finn eitthvað... Óþef! Það var einmitt það sem leikur í snýstum. Við látumst vera þefdýr. Ói, nei, ekki ég! Úr því ég þarf að lykta illa, því þá ekki aðri líka.